iti daytoy aparparmatak ngem sapay kumata kumudno daytoy adda iti arapap ko idi pay laeng amarikrik na dayta ilimlimed mo nga ayat ibagang biyag ko tat sintada anak amang subat dayta nga ayat nabayag idin nga ururayen nasamit nga ayat ken pamateg di ka kumanagal lumiimpay tadaytoy puso ket agur-uray ammokno kasanot kinatarna dayta ayat mo ken tarigagay biyag ko di ka kumanag pangadua tadaytoy ayat ko ket awan dua-dua agsubli ka dinakat baybayan timudem puso agumaw kawawa ala nagsublikan tasara itenta napigis sa karin-karita agsubli ka maasika kumakanya kumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak karik na gasat takaditi aging nadayo gasat tapiman nagkakaasi a puso umuna nga ayat damo at karayo karing-karita di man pimayso panawin biyak ko di no agsabat pay dagiti dalanta nang namaeto di tanay biyang mo taguram kanya ket mapukaw danto yisem mo dagita bibig kablaaw tut isawang mo itibiyag ko italaeng amarinak Miss isem uray wag may saak nagpinta senaya apaluten amin dagitoy anya na nagragsake ragragsake uray laing taladawan ladawan kasuman atong arapan
si kantulaeng tipat patgek iwaksim kadinday ta panagdua-dua sunitang liday tiragsak tapno ayat di manastanas sunitang liday tiragsak tapno ayat